مساء الخير. بداية سؤال، طبعا نحن بشكل نصف شهري لدينا ضيف من السفراء المعتمدين في دمشق في هذه القاعة المتواضعة، ولكن الأرجنتين ليش في مثل ما بيقولوا هيك خصوصية؟ حدا من طلاب العلاقات الدولية والدبلوماسية في جامعة الشام الخاصة أو الأكاديمية السورية الدولية بيخبرنا ليش الأرجنتين إلى خصوصية؟ Está haciendo una pregunta que, como saben, todos los alumnos mensualmente la academia recibe embajadores y hacen una charla, pero alguien de la embajada, de la academia o de la universidad de Al-Sham saben por qué Argentina es más destacada que otros. هذا اختبار دكتور هيك للطلاب. في شريان يمتد من سوريا إلى الأرجنتين. Hay un enlace de sangre que pasa de Argentina a Siria. يعني خلينا نسميه مثل الوريد. صحيح بعيدة الأرجنتين جغرافيا عنا، وهي من أهم الاقتصاديات في أمريكا اللاتينية، شعب ينبض بالحيوية. Es verdad que vamos a decir que es una vena que une Argentina con Siria. Estamos hablando del país que tiene la mejor economía en América Latina, también de un pueblo que es muy vivente. كما تتعاطف الأرجنتين مع سوريا وداعمة لقضية الجولان، أيضا سوريا داعمة لقضية جزر مالفيناس، فنحن دائما متعاطفين مع هذه القضية السياسية. Y que siempre como Siria apoya, como Argentina apoya a Siria también en la cuestión del Golán sirio ocupado, Siria también apoya al derecho de Argentina en las Islas Malvinas, o como los otros les llaman en Europa. من أولى البلدان التي هاجر إليها السوريون بالقرن السابع عشر والثامن عشر هي الأرجنتين، وهناك جالية فاعلة جدا في الأرجنتين. Es de los primeros países Argentina que recibió muchos emigrantes sirios en el siglo XVII y XVIII. لذلك العلاقة مع الأرجنتين فيها مشاعر. Por eso hay muchos sentimientos que nos unen con Argentina. أكثر من مصالح وعلاقات دولية بين دول. Más que intereses internacionales entre dos estados. بداية باسم مجلس إدارة الأكاديمية السورية الدولية أرحب بسعادة السفير المفوض وفوق العادة، وهذا مؤشر لطلبة الشؤون الدولية والدبلوماسية. هذا التوصيف الدبلوماسي هو مؤشر لطبيعة العلاقات بين الدول، سفير فوق العادة وسفير مفوض. Da la bienvenida al embajador argentino, embajador extraordinario. سعادة السفير سيبستيان Zavala. Eso es también para los alumnos de las relaciones internacionales aquí y de la universidad, que tengan cuenta que es extraordinario el tema. وشكرا لتلبيتك الدعوة لهذا النشاط. Muchas gracias por aceptar esta invitación. أيضا باسمكم جميعا أرحب بالزملاء أعضاء مجلس الشعب. En nombre de todos también damos أهلا وسهلا بكم. a los miembros de la Asamblea. وهذا مؤشر أيضا على أهمية هذه العلاقات، وجودهم كرؤساء لجان صداقة بين مجلس الشعب وبين دول صديقة أخرى. Refleja también un rol muy importante que juegan los miembros como presidentes de los grupos parlamentarios. أرحب بممثل السيدة وزيرة الثقافة الدكتور العزيز. Doy la bienvenida también al representante de la ministra de Cultura. كما يسرني أن أرحب بطلبة جامعة الشام الخاصة كلية العلاقات الدولية والدبلوماسية والدكتور حسين مقلد عميد الأكاديمية. También doy la bienvenida a los alumnos y el rector de la Universidad del Sham, Departamento de Relaciones Internacionales y Diplomacias también. بعض السفارات أيضا أوفدت ممثلين عنها كالسفيرة تشيكية، وهو أحد خريجينا من دبلوم الشؤون الدولية والدبلوماسية. نرحب بك. También doy la bienvenida al representante de otras embajadas, también el miembro checo, ha sido también alumno de esta academia. شكرا للأستاذ غزوان رمضان مسؤول العلاقات الخارجية في الجمعية السورية وعضو مجلس إدارة الجمعية السورية للعلاقات العامة، نموذج للناشط في المجال الدبلوماسي. Muchas gracias también a Ghazwan Ramadan por ser tan activo
es un ejemplo. وهو سيقوم بهذا إدارة هذا الحوار مع سعادة السفير. Va a manejar el discurso hoy. شكرا لحضوركم، شكرا لك سعادة السفير. Muchas gracias, embajador. ترحيبية طبعا من جد الترحيب فيكم كلياتكم جميعا مع حفظ الألقاب الأستاذ فيصل جمول والأستاذ نضال مهنا والأستاذ حكمة العزب أعضاء مجلس الشعب، وطبعا نرحب بعميد كلية الشام الخاصة جامعة الشام الخاصة، ونرحب بكل الدبلومات، دبلوم الشؤون الدولية والدبلوماسية وبالأكاديمية السورية ودبلوم الإعلام، طبعا أنا زملائي من دبلوم الإعلام كمان، والطلاب العلاقات الدولية بجامعة الشام الخاصة. Vuelvo a agradecer y doy dando la bienvenida a todos los miembros de la Asamblea, al rector también de la Universidad Al-Sham, a los alumnos también del diploma de información también que están aquí sentados. نجدد ترحيبنا بسعادة السفير وبأعضاء السلك الدبلوماسي من السفارة الأرجنتينية. Da la bienvenida a su excelencia y a los miembros de la embajada. سعادة السفير سيباستيان زافالا هو سفير مفوض وفوق العادة لجمهورية الأرجنتين بالجمهورية العربية السورية. El embajador Sebastián Zavalla es embajador de la República Argentina ante la República Árabe Siria Extraordinaria. Decirle solamente que como sigue mi CV, no hace falta que vos lo traduzcas, que yo lo conozco, así va más rápido. digo por la audiencia. اوكي سعادة السفير هو لا في نقاط يعني ممكن نحن نترجمها، خاصة انه عيد ميلاد سعادة السفير بعد كم يوم، يعني 30/9/1970 مواليد 30/9/1970، فعيد ميلاده بعد كم يوم، ما فينا نهنيه قبل عيد ميلاده سلفا، لكن اكيد رح نهنيه بعد عيد ميلاده. Dice que no puede no destacar que su cumple es dentro del día 30 de septiembre, no le puede felicitar porque trae mala suerte, pero lo tiene que mencionar. هو مواليد بوينس آيرس عام 1970، بكالوريوس في العلوم السياسية، تخصص علاقات دولية من جامعة الأرجنتينية الكاثوليكية كلية الحقوق والعلوم السياسية، خريج عام 1994، يعني من 89 ل 94 تقريبا فترة دراستنا. يجيد عدد من اللغات، إنجليزي، فرنسي، إيطالي، برتغالي، فارسي من جامعة طهران. طبعا هي إجادة كاملة. عنده إلمام بعدد من اللغات، هي اليونانية الحديثة واللغة العربية الفصحى واللغة الروسية. طبعا من عام حاليا هو من عام 1921 2021 هو سفير بأيار، قدم أوراق اعتماده كسفير معتمد في الجمهورية العربية السورية. قبل شغل عدة مناصب من عام 2019 لل 2020 في مديرية شمال أفريقيا والشرق الأوسط بوزارة الخارجية بوينس آيرس بصفة نائب المدير، وشغل ممثل في بعثة دعم عملية السلام في كولومبيا عام 2018، وشغل منصب من 2016 ل 2017 سفير جمهورية الأرجنتين لدى الجمهورية التونسية. ما شاء الله سعادة السفير يعني تاريخ دبلوماسي كبير وعريق جدا، يعني نائب رئيس بعثة السفارة في أديس أبابا من عام 2015 حتى من عام 2013 حتى 2015. نائب رئيس بعثة سفارة الأرجنتين في صوفيا بلغاريا عام 2013. نائب رئيس بعثة سفارة الأرجنتين في جمهورية نيجيريا الاتحادية أبوجا من 2011 ل 2016. مدير أفريقيا وجنوب الصحراء بوزارة التجارة الخارجية والتجارة الدولية والعبادة في منذ عام 2009 وحتى عام 2011. وشغل منصب كمان نائب رئيس البعثة بسفارة جمهورية إيران عام 2001 لل 2009، والقائم بأعمال بالنيابة في جمهورية السنغال من 2001 لل 2000. تاريخ عريق وكبير من الجوائز هو والتكريمات اللي حصل عليها، هو جائزة الاعتراف بالاستحقاق للبحرية الأرجنتينية بصفته مشاركا مؤهلا وحاسما في النجاح وراء تحرير سفينة مدرسة الفرقاطة من ميناء تيمة في جمهورية غانا. والنشاط الأكاديمي له عدة مقالات وأوراق بحث أكاديمية، حوار مواضيع مختلفة بتاريخ الأرجنتين والسياسة الخارجية والسياسة الدولية. طبعا سي في وتاريخ حافل ومشرف من الدبلوماسية ومن عامل الدؤوب. بنهنيه لسعادة السفير وبنشكره لحضوره معنا. Le felicita por toda esa experiencia que tiene profesional y gracias por estar con nosotros.
أنا متابع جيد ومنذ اللحظات الأولى اللي قدم فيه سعادة السفير أوراق اعتماده في الجمهورية العربية السورية، يعني وهي كانت هي خطوة كثير كبيرة وكثير قوية جدا وكثير جريئة من حكومة الأرجنتين في هذا الوقت الصعب اللي تمر في سوريا. Que está siguiendo sus pasos desde el primer momento que presentó las cartas credenciales ante el presidente sirio y considera que es un paso muy importante y muy grande de la Argentina enviar un embajador. خطوة كانت جريئة جدا من الحكومة الأرجنتينية لكن اختارت شخص مناسب فعلا لحق وصديق حقيقي لسوريا لدعم العلاقات الأرجنتينية السورية. Pero Argentina eligió un hombre que es, a pesar de su lado profesional, también es amigo real del pueblo sirio. سنتعمق كثيرا بالحوار حول هذا الموضوع وعديد من النقاط، لكن نحن حاليا بدنا نركز بداية على موضوع جزر مالفينس. Vamos a hablar de esos temas, de las relaciones también argentinas-sirias, pero nuestro tema principal es la cuestión de las Islas Malvinas. طبعا أنا بس حابب أنوه لنقطة مهمة جدا وأقتبس من كلام السيد الرئيس بشار الأسد في زيارته الأخيرة للأرجنتين عام 2010. Va a destacar un punto muy importante y lo saca también de la palabra que mencionó el presidente Bashar al-Assad en su última visita a Argentina en el 2010. قال سيادة الرئيس بشار الأسد: نحن لا نعترف بتسمية جزر فوكلاند. Nosotros, dijo el presidente al-Assad, nosotros no reconocemos el nombramiento de las Islas Falkland. نحن نعترف بالسيادة الكاملة والحق الشرعي للسيادة الكاملة للأرجنتين على جزر مالفينس، وهي التسمية الوحيدة بالنسبة لنا كحكومة سورية وكشعب سوري. Y como gobierno y como pueblo sirio solamente reconocemos el nombre de las Islas Malvinas de la República. لماذا جزر مالفينس؟ يعني هذا السؤال اللي يطرح نفسه. يعني ممكن من البداية للوهلة الأولى ممكن عدد من السوريين غير المهتمين قد يكون ما سمع كثير بموضوع جزر مالفينس. لماذا جزر مالفينس مهمة بالنسبة لنا؟ ¿Por qué las Islas Malvinas? La cuestión de las Islas Malvinas es importante para nosotros como sirios, a pesar de que hay muchos sirios que no saben y no habían escuchado antes de las Islas Malvinas. جزر مالفينس وهي محتلة وهي أقدم احتلال في التاريخ، احتلت عام 1833. طبعا هذا رح يذكر لنا يا سعادة السفير. هي أقدم احتلال بالتاريخ، احتل من بريطانيا. فجزر مالفينس بالنسبة لنا بيربطنا شيء مهم جدا، وهي دفاعنا عن التحرر هو الأساس بالنسبة لنا. في ربط كبير جدا بين قضية جزر مالفينس وقضية الجولان، لأنها هي تنبع من أساس واحد وهو الاستعمار البريطاني. Ha sido las Islas Malvinas la primera ocupación, la ocupación más antigua en la historia. Usted va a hablar de eso a continuación. Y une esa cuestión con nuestra cuestión también aquí en Siria, que es la cuestión del Golán sirio ocupado. ما راح أطيل عليكم، راح أترك المجال لسعادة السفير يلقي علينا نقاطه ونعطيه المجال للكلام ومحاضرته القيمة اللي نحن مشوقين للاستماع إليها. Le va a pasar la palabra a su excelencia para escuchar, porque tiene muchas ganas de escuchar y aprender más de la cuestión. شكرا سعادة السفير. Thank you very much. Yo lo primero, esto se oye, sí, vos haces la traducción. Lo primero que quiero es agradecerle, señor director, en su persona y al amigo Ghazwan, la invitación de la Academia Internacional. أول شيء حابب أتشكر الدكتور نزار على بشخصه، وطبعا الأستاذ كمان غزوان على هي المبادرة والدعوة. A los amigos del grupo de representantes de la Asamblea y del grupo parlamentario de amistad con la Argentina. أعضاء مجلس الشعب كمان اللي حضورهم، وطبعا اللجنة اللي بتتدخل مع الأرجنتين السورية الأرجنتينية. Y a autoridades académicas como la de la Universidad de Sham. وطبعا الأكاديميين del cuerpo diplomático. والدبلوماسيين ممثلين الدبلوماسية. Pero sobre todo a todos los chicos que están ahí atrás, que un poco son los que motivan que nos acerquemos para tratar de hacerles llegar a ellos un mensaje y establecer un lazo de diálogo con la gente que estudia aquí en esta institución tan importante, que para nosotros eso es muy importante. Así que a ellos la presencia. وبأخص بالشكر حضور الطلاب الموجودين متواجدين هون اليوم، لأنه نحن نعمل على تعزيز هي الروابط كمان والانفتاح على هي القضايا المشتركة اللي بتهم هي الطلاب اللي يختصوا بهذا المجال. فشكرا للحضور. Nosotros todos
o Allah, tenemos muchos años por delante, pero ellos son el futuro, entonces es muy importante el rol de ellos. انتم كطلاب انتم المستقبل هن عملوا الواجب لسه في كم سنه فانتم المستقبل هلا. Y el día de hoy, entonces, en este primer contacto, si Ghazwan nos permite, y acá la dirección, en este primer contacto con la academia, como decía Ghazwan, vamos a hablar un poco de un tema que es importante en sí mismo, pero también porque simboliza algunas ideas y principios del derecho internacional que son muy importantes en el mundo actual que tenemos. طبعا شكرا كمان والدكتور نزار رح يكون هي اول حصه ليتواصل اليوم ويطرحوا قضيه جزر مالفيناس اللي هي بتمثل كمان وبتربط لكثير نقاط اساسيه ومهمه. Para mí es naturalmente los amigos, Ghazwan lo sabe, es un honor estar aquí en la academia y aquí en Siria. Yo he visitado el país varias veces y demás está decir que un argentino en Siria se siente como en casa. Así que eso es el último mensaje antes de aburrirlos. قبل ما نبلش بالمحاضرة بيعرف الأستاذ غزوان كونه صديق والكل إنه هو صديق لسوريا وكمان ورح يكون وزار سوريا عدة مرات فبيتأمل إنه كمان يكون متواجد أكثر. Bueno, buenos días a los alumnos, a los chicos y chicas. مساء الخير للطلاب. Hoy entonces vamos a conversar un poco sobre la cuestión de las Islas Malvinas. رح نتطرق اليوم شوي لموضوع مسألة جزر مالفيناس. La cuestión de las Islas Malvinas es para la Argentina una de las líneas más sostenidas e imprescriptibles de su política exterior, en el sentido del reclamo al Reino Unido para iniciar conversaciones, un diálogo que dé por saldado el problema de soberanía. Eso para la República Argentina es capital, de ahí la importancia, pero por ahí entiendo que visto desde aquí, en Siria, en el Medio Oriente... Perdón, porque yo sigo... Vale. طبعا مسألة قضية جزر مالفيناس هي خط ثابت ومحور أساسي في السياسة الخارجية للأرجنتين. هو حق سيادي مشرع طبعا بالمطالبة مع المملكة المتحدة. Entiendo que por ahí en algunas otras regiones que no sea Latinoamérica puede resultar un tema más lejano, menos tal vez menos urgente, pero sin embargo revela algunos elementos claves, principios del derecho internacional que son útiles y que es importante que distintas regiones del mundo nos ayuden también para sostenerlos en momentos del mundo donde no está claro la evolución estratégica que puede adquirir el sistema internacional. ممكن تكون لبعض البلدان وخاصة البعيدة عن أمريكا اللاتينية هو مسألة بعيدة شوي عنهم كشعوب، بس هي بتعكس بطريقة أو بأخرى محاور أساسية من حقوق الإنسان. لهيك حتى لو كانت هي المناطق بعيدة فهي ممكن إنه تتواصلوا بنفس الخط عن هي المحاور. La exposición voy a tratar de ir rápido porque sé que con la traducción uno extiende por ahí demasiado los plazos. La introducción que voy a hacer, y después creo que vamos a estar abiertos a una especie de diálogo, va a ser en el orden de los antecedentes históricos de la cuestión, el impacto de la cuestión Malvinas en la escena internacional, a la vez en el sistema de Naciones Unidas, en el sistema multilateral en general y en la relación bilateral de la Argentina con el Reino Unido. Una tercera etapa que va a ser el conflicto, si se quiere, la disputa el día de hoy, es decir, una actualización para toda la audiencia de los principales asuntos que hoy en día se plantean en relación a la cuestión Malvinas. Y por último, ya les digo, espero ese diálogo de ida y vuelta con ellos, que para eso cuento, no se me duerman, cuento con la ayuda de ellos. رح نتطرق لثلاث محاور أساسية، هي الموضوع التاريخي لقضية جزر مالفيناس،
كمان المشهد بما يخص قضية الجزر، إن كان المشهد متعدد الأطراف أو الثنائي مع المملكة المتحدة، أو كمان بشكل عام وين صارت المسألة والقضية اليوم أين هي بمجلس الأمم المتحدة. فبتمنى أنه تضلوا مركزين معه لحتى يكون بعدين في حوار مشترك وطرح أسئلة. Para empezar, ustedes aquí tienen ya un mapa que nos establece la cuestión en disputa. El problema de soberanía abarca 3 grupos de islas que son Malvinas, Georgias del Sur y Sandwich del Sur, y los espacios marítimos circundantes. هي الخريطة اللي متواجدة أمامكم هي اللي بتمثل طبعا الخلاف والنزاع. هي عبارة عن 3 جزر اللي هي مالفيناس وجورجيا الجنوبية وساندويتش الجنوب كمان والمناطق المحيطة بها. Vamos a la segunda. Aquí se ve la importancia en realidad estratégica de toda esta sección del Atlántico Sur porque la combinación de 2 océanos. هون تكمن أهمية هي المنطقة بالنسبة للمحيط الأطلسي. El acceso a los eventualmente los recursos de la Antártida, que en este momento están así mejor, gracias. El acceso entonces a lo logístico y operativo a todos los recursos de la Antártida. الوصول كمان الاستراتيجي للمنطقة. Y en definitiva no por decir el control, pero digamos el contralor de un paso bioceánico que en caso de inconvenientes en el canal de Panamá se revelaría estratégico. وطبعا الوصول لموارد هي المنطقة وما راح يقول سيطرة وإنما الولوج خلينا نقول لهي المناطق كمان عن طريق قناة بنما. Todo el espacio del Atlántico Sur, que es indisociable de la ubicación geopolítica de las Malvinas, cuenta con bases británicas y con elementos militares de algunas potencias que están permanentemente recorriéndolo. كل هي المناطق في الأطلسي هي موجود في عليها شغلات عسكرية أو خلينا نقول قواعد عسكرية بريطانية موجودة هناك عم تسيطر على كل شيء. Bueno, la zona en disputa que sea terrestre o los espacios marítimos abarca en total 16.000 kilómetros cuadrados. المساحة بتبلغ المساحة المسيطر عليها 16,000 متر مربع. De los cuales el grueso está representado por las islas y sus espacios circundantes en un orden del 12.000 kilómetros cuadrados. De los 16.000, 12.000 en disputa están acá. في 12,000 كيلومتر مربع من ال 16,000 هن موجودين بهي المنطقة اللي عم بشير لها. ¿De qué estamos hablando? Esa cantidad de kilómetros, esta cantidad de población estimada, de la cual casi el 40% es personal militar del Reino Unido. في طبعا بنشير لهي المساحة الموجودة وفي كمان 3200 نسمة، 40% من الموجودين هن من العسكريين البريطانيين. El origen de la disputa en definitiva es la titularidad de las islas. Desde la posición argentina, los títulos argentinos jurídicos para la soberanía sobre las islas se desprenden de una serie de acuerdos, tratados y reconocimientos históricos con el Reino Unido, España e incluso Francia. Yo no me quiero demorar mucho en esto, pero los principios son estos, los jalones históricos son más o menos estos. طبعا تاريخيا النزاع بلش تشكيله بتسمية هذه الجزر إن كان من إرث الموجودين كان بإسبانيا أو حتى مع بريطانيا وكمان دخلت فرنسا بالموضوع. Ustedes saben que uno de los títulos jurídicos por los cuales un Estado puede reclamar soberanía sobre un territorio es, por ejemplo, el descubrimiento. Bueno, en el caso que nos ocupa, el descubrimiento, de acuerdo a los antecedentes históricos, queda claro que fue de parte española. La ocupación efectiva de las islas fue española hasta tanto la Argentina se independizó. Los diferentes tratados y guerras que mantuvieron potencias coloniales europeas, en particular España y Francia o el Reino Unido, derivan en distintas paz que ustedes tienen que estar
muy al tanto, como por ejemplo la de Utrecht. De todo eso se desprende que la Argentina, por ser el Estado heredero de la corona española, tiene, entendemos nosotros, títulos de propiedad indubitables. طبعا مثل ما بتعرفوا انتم كطلاب حق تسمية اي بقعة من الاراضي هي اللي بيكتشفها. فطبعا بهذاك الوقت كانت السيطرة الاسبانية على الاراضي الارجنتينية وكإرث من الاسبان تشرع طبعا التسمية والحقوق للأرجنتين، وإنما بعض المعاهدات اللي صارت مثلا أوتريخ بين كمان بين فرنسا وبين بريطانيا بهذاك الوقت أدت إنه يصير هذا النزاع. La Revolución de Mayo de 1810 en Argentina y la Declaración de Independencia posterior de 1816 no obstan a aquellos títulos que se heredan en consecuencia de España por el principio del derecho internacional que ustedes también conocen, que es el de sucesión de estados. Cesada la soberanía española, asume lo que se convertirá en la República Argentina todas las capacidades y soberanías sobre los territorios que anteriormente habían sido de España. Vale decir, y a partir de allí entonces, de nuestra independencia en 1810/16, existen distintas muestras de control efectivo de las islas por parte de las autoridades de gobierno en Buenos Aires. طبعا والألقاب الموروثة من إسبانيا عن طريق الخلافة ومبدأ الحيازة الجارية أدى إلى استيلاء رسمي بعام 1820 وورثت الأرجنتين الألقاب من إسبانيا عن طريق خلافة الدول ووفقا لمبدأ الحيازة الجارية. طبعا الواضح انه جزر مالفيناس كانت تابعة لبوينوس آيرس. Esas acciones son, por ejemplo, unas como la designación de autoridades residentes en las islas. طبعا تم تعيين شخصيات رسمية بالجزر que ejercen actos de gobierno, por lo cual ejercen la soberanía efectiva de manera discontinuada en las islas, hasta este año, que es la primera fecha crítica que vamos a tener que retener, que es 1833, la ocupación militar por un destacamento británico de las islas. وتم بهذاك الوقت تعيين سلطات إن كان عسكرية ولا سياسية موجودة بشكل الشرعي وعم تمارس مهامها إلى 1833 لما بلش النزاع. Las nuevas autoridades británicas, reputadas autoridades británicas en las islas, lo que hacen es expulsar a la población argentina y empezar con una decidida política migratoria de poblarlo con ciudadanos británicos. تم عن طريق القوات البريطانية إلى إخلاء المواطنين الأرجنتينيين بهذيك الجزر وتوطين المواطنين الإنجليز. Acá es importante destacar que los ciudadanos argentinos, la política migratoria aún hoy en día de las reputadas supuestas autoridades de las islas impiden la residencia efectiva, la compra de propiedad, que los argentinos vivan efectivamente en las islas está extremadamente limitado, al punto tal que de esos 3.200 personas que veíamos como población de las islas, un 40% de la cual es población militar británica, el 87% son ciudadanos británicos y el resto son ciudadanos latinoamericanos de diversas nacionalidades, hay muy pocos argentinos. طبعا القوات البريطانية هي لحد اليوم هي تمنع من المواطنين الأرجنتينيين من حق الجنسية من شراء أي ممتلكات بهاي الجزر، وفي أكثر من مثل ما شفنا قبل عدد السكان في أكثر من 87% من سكان الجزيرة من أصل بريطاني. La ocupación británica en 1833, y esto es otro elemento importante desde el punto de vista del derecho internacional, no queda sin respuesta por parte de la Argentina. La Argentina, a partir de ese año, efectúa diferentes démarches ante el gobierno británico, ante autoridades británicas, y después, como vamos a ver, unos 50 años más tarde, una vez creado el aparato institucional multilateral del sistema ONU, a través de la ONU, efectúa reservas y protestas periódicas a efectos de hacerle concretamente saber al Reino Unido que pesa sobre esa ocupación británica la oposición de la Argentina.
طبعا كان في رد فعل قوي للأرجنتين، فكان في احتجاج فوري وطلب توضيحات بهذاك الوقت. وكمان كان في أقرت الخارجية أنه ما تزال المسألة معلقة. طبعا الأرجنتين حالت القضية إلى التحكيم الدولي ورفضت رفض قاطع بس دون إبداء أي أسباب من قبل المملكة المتحدة. La ocupación de las islas, la ocupación militar, responde naturalmente a una época histórica donde las potencias europeas habían iniciado un sostenido esfuerzo de colonización en Asia, en África y en América Latina, naturalmente. طبعا بلش النزاع بوقت كانت القوى الأوروبية بتسيطر على قسم كبير من آسيا، من أفريقيا وأمريكا اللاتينية. Pero ese ambiente histórico, esos esfuerzos europeos por colonizar, después de la Segunda Guerra Mundial, sufren un quiebre a partir de la creación del sistema de Naciones Unidas, heredera a su vez de la Sociedad de las Naciones, pero un quiebre que altera, si se quiere, el espíritu de la época. Se crean las Naciones Unidas y allí la Argentina, ahora sí, el sistema de Naciones Unidas, ante el impulso de liberación de muchas colonias europeas, en particular en el África y en Asia, en el año 1960, adopta su Asamblea General la resolución 1514, que va a ser uno de los elementos capitales para la lucha por la descolonización en el mundo a partir de esa fecha. طبعا بعد الحرب العالمية الثانية هي الجهود الأوروبية خلينا نقول للاحتلال بلشت تفوق بالفشل، وخاصة بعد إنشاء الجمعية العامة للأمم المتحدة يلي أقرت القرار 1514 يلي هي تهدف إلى إنهاء الاستعمار وسلامة الأراضي والسيادة للبلدان. La resolución dispone cuáles son los dos elementos capitales que deben estar presentes para establecer si un territorio determinado está en condiciones de integrar la agenda de descolonización desde el punto de vista del derecho internacional. La libre determinación, para lo que se requiere el tener un pueblo autóctono, y el principio de integridad territorial, vale decir que la unidad política sobre el territorio de un determinado Estado no se vea afectada. Si se cumplen esos dos principios, estamos para el sistema de Naciones Unidas ante la posibilidad de un caso que requiera la intervención del Comité de Descolonización. طبعا الشيء اللي خلى انه هذا الموضوع يصير بالجمعية العامة للأمم المتحدة وقت اللي حددت مبدئين لعملية إنهاء الاستعمار. المبدأ الأول هو تقرير المصير، والمبدأ الثاني وحدة الأراضي، أي محاولة تهدف إلى كسر الوحدة الوطنية والسلامة الإقليمية لأي بلد ما يتعرض ومبادئ الأمم المتحدة تتعارض. Entonces, en ese marco de este nuevo paradigma histórico de pueblos colonizados que inician su camino hacia la autonomía y la independencia, en los años 60, mediando la década, la Argentina es acompañada por la Asamblea General de las Naciones Unidas de manera decidida mediante la aprobación de la Resolución 2065, que es el otro gran hito de derecho positivo, es decir, documento escrito, el otro gran hito en materia de descolonización y en particular en la 2065 de aplicación al caso Malvinas. طبعا وهو هذا القيد المفروض على مبدأ تقرير المصير الذي يخضع لاحترام السلامة الإقليمية للدول وإنهاء الاستعمار. وتقرير المصير ليسا مترادفين. تقرير المصير هي إحدى آليات تنفيذ هذا إنهاء الاستعمار. هذا القرار اللي كان بال 15/14 كمان تلا القرار للجمعية العامة للأمم المتحدة القرار 2065 الذي نص على وجود نزاع بين الأرجنتين والمغرب. Y los tres principales efectos que tiene esta resolución son que la cuestión Malvinas viene a partir de la aprobación de esta resolución considerada una situación colonial,
El segundo elemento que se desprende de aquí es que esa situación colonial, de acuerdo a la Asamblea General, es decir, al cuerpo de la comunidad internacional, tiene solamente dos partes, vale decir, el gobierno argentino y el gobierno del Reino Unido de Gran Bretaña. طبعا هذا القرار تعرف عليه بالجمعية العامة للأمم المتحدة كحالة استعمارية تقر بوجود نزاع بين المملكة وطرف ثاني ثنائي بين الأرجنتين والمملكة المتحدة. Y que en consecuencia de eso se desprende, siendo las Malvinas una situación colonial a ser resuelta y siendo que a esa situación colonial oponen solamente dos partes, esto va a ser muy importante un rato más adelante, la consecuencia de eso establecida por la resolución 2065 es instar a esas dos partes, el Reino Unido y la Argentina, a mediante negociaciones alcanzar una solución pacífica al problema de soberanía. وطبعا هي المسألة كونها مسألة ثنائية بين بلدين جددت الدعوة للتفاوض بوقت لاحق بموجب قرارات أخرى كمان للجمعية العامة واللجنة الخاصة المعنية بإنهاء الاستعمار لكي يعترف المجتمع الدولي بوجود نزاع على السيادة وحدد طبيعته الثنائية بين الأرجنتين والمملكة المتحدة ودعا إلى حله من خلال مفاوضات سلمية بين الطرفين. El Reino Unido, ¿qué argumenta frente a esto? Que hay, por eso era importante lo que yo les comentaba de las dos partes, que hay en cambio una tercera parte. La tercera parte es lo que ellos reputan la población, esa que yo les dije que en el 87% es de nacionalidad británica. La tercera parte para el Reino Unido es esa población residente en Malvinas. حجة المملكة البريطانية هي كان إنه هي ليست مسألة بين طرفين وإنما بين ثلاث أطراف الأرجنتين والمملكة المتحدة وال87 النسبة المئوية للسكان يلي موجودين بالجزيرة عايشين بالجزيرة يلي هن أساسا من أصل بريطاني. El Reino Unido argumenta, generally speaking, que no puede entrar en esas negociaciones de diálogo y de conversaciones con la Argentina sin hacer atención a los deseos de la población de las Malvinas. كانت حجة المملكة المتحدة إنه هي لن تستطيع الدخول بهذه النقاشات وبهذه التفاوضات مع الأرجنتين دون العودة إلى رغبة سكان الجزر الأصليين. Daniel, vamos un poco para atrás. Frente a ese argumento, la Argentina sostiene que no acepta plantearlo en términos de los deseos de la población residente en las islas, sino que sí se compromete en el curso de esas conversaciones con el Reino Unido, las dos partes que admite la comunidad internacional. La Argentina prestará especial atención a los intereses, no a los deseos, sino a los intereses de la población residente en Malvinas. بالنسبة للمملكة المتحدة كان همهم إنه مصلحة السكان الموجودين بالجزيرة، أما الأرجنتين فكان هي همها المصلحة العامة للسكان الموجودين. Es decir, esto que yo les contaba hace un rato, aquellos dos principios jurídicos que resultan de aplicación en términos generales en materia de descolonización: self-determination y territorial integrity. يلي هن بالعودة للمبدئين الأساسيين لعملية إنهاء الاستعمار يلي هي مبدأ تقرير المصير ووحدة الأراضي. Después de lo que les cuento queda claro que el Reino Unido pretende manipular el principio de self-determination, diciendo que las eventuales negociaciones solo dependerán de aquellos deseos de la población que está, de aquellos que ellos llaman el pueblo de las Islas Malvinas. Whereas Argentina sostiene el principio de integridad territorial. Estos dos principios que establecía la resolución son los que están en discusión por las partes en Naciones Unidas. Nosotros entendemos que el self-determination, ¿va muy largo? Sí, sí, que el self-determination no resulta de aplicación en el caso de Malvinas por ser una situación colonial particular y especial. هدول المبدئين المملكة المتحدة حطت حجة تقرير المصير هو يعود
للشعب الموجود والساكن القاطن بالجزيرة. إما وحدة الأراضي، فكانت هي الجانب الأرجنتيني شدد على وحدة الأراضي، ولكن رفض أنه تقرير المصير يعود للشعب الساكن القاطن بالجزيرة، كونه هو كله من أصول، أغلبيته 87% من أصول بريطانيا المتحدة. Y acá lo importante, sí quiero hacer un especial reconocimiento y agradecimiento. La parte siria lo tiene perfectamente al tanto, porque no pasa oportunidad en que la Argentina no reconozca y agradezca el tradicional e histórico apoyo de Siria en el Comité de Descolonización para la aprobación por consenso de las resoluciones, de los proyectos de resoluciones que la Argentina periódicamente, año a año, allí plantea. Y que cuenta históricamente con el apoyo sirio. توقف عند نقطة هي شكر ودعم الجمهورية السورية لمسألة جزر مالفيناس ومطالبة سيادة الأرجنتين على كامل الأراضي دائما بتطالب فيها عن طريق الجمعية العامة لإنهاء الاستعمار. El otro ámbito internacional, en la comunidad internacional, donde la Argentina procura, con la ayuda de países amigos, interesar a la comunidad internacional en la cuestión Malvinas, son distintas organizaciones regionales, como la Organización de Estados Americanos, el Grupo de los 77 más China, el Mercosur, que es una asociación económica que tenemos en América del Sur, etcétera, regionales o internacionales variados, entre los cuales uno bien importante es la cumbre de países sudamericanos y países árabes, donde periódicamente, ahora hace unos años que no tiene lugar, pero donde periódicamente el conjunto de naciones árabes apoyaba los reclamos de la Argentina. طبعا وهي المطالب بإنهاء الاستعمار هي موجودة كمان بمنتديات متعددة الأطراف، إن كان للأمم المتحدة، إن كان مثلا بأنشطة أو أحادية الجانب بالمناطق المتنازع عليها، أو منطقة الدول الأمريكية اللي بتضم طبعا مجموعة 77 والصين، طبعا كمان بالسوق الجنوبية المشتركة اللي هي ميركوسور اللي هي مجتمع دول كمان أمريكا اللاتينية ومنطقة الثانية، وكمان في عنا بنظام تكامل مثلا أمريكا الوسطى، وفي شيء كتير مهم اللي هي قمة أمريكا الجنوبية والدول العربية اللي حاليا ما عم بيكون لها مكان، بس دائما في مطالبة لهي المسألة. Yo no quiero aburrirlos, demorarlos más, sé que la traducción simultánea cansa mucho. Vamos a la última sección de lo que yo quería contar hoy someramente, es la situación de las Islas Malvinas hoy y qué consecuencias concretas, qué es lo que estamos discutiendo concretamente en el terreno hoy. La Argentina viene a sancionar 3 leyes que son muy importantes en relación a las Islas Malvinas. Una es, me imagino que le tocará o le habrá tocado a Siria también, la definición y demarcación de la plataforma continental, es decir, cuánto la soberanía de un país se extiende en sus aguas y en la plataforma continental submarina. طبعا رح نتطرق اخيرا لما نطول على معاقبه القوانين الجديده، في قوانين خاصه اللي ممكن كمان تكون سوريا هي تعرضت لها، خاصه بالمساحات البحريه، مما تجعل ترسيم الجرف القاري للدول جاري. La otra las otras 2 leyes recientemente aprobadas en el Parlamento argentino son en relación a la creación de un consejo, una cosa si se quiere interna, pero un consejo sobre las Islas Malvinas, los espacios del Atlántico Sur y Antártida. Y un tercer elemento que sí es muy importante es una nueva legislación en materia pesquera. Toda esta zona, ¿podemos volver al mapa? ¿O es complicado? طبعا تضاف لهي القوانين اللي هي سن قانون لتحديد مبالغ وغرامات مفروضة على الصيد الغير القانوني بجنوب المحيط الأطلسي، اللي تسعى إلى ردع الصيد الغير القانوني التي تسبب بأضرار اقتصادية. Todo el espacio marítimo de esta zona del Atlántico Sur كل هي المساحة الجنوبية للمحيط الأطلسي muy prolífico, es muy rico en recursos pesqueros. كتير غنية بالموارد السمكية. Y se ha empezado a explorar, todavía no está en la etapa de explotación, recursos hidrocarburíferos. وطبعا كمان تم اكتشاف بالإضافة إلى الموارد السمكية
تم اكتشاف بأعماق البحار المادة هيدروكربون. La Argentina ha dispuesto una legislación restrictiva en materia de la explotación de esos recursos de pesca y de hidrocarburos en caso de que los interesados no cuenten con autorización de la Argentina. وطبعا الأرجنتين حطت عقوبات في حال تم الصيد الغير القانوني أو استخراج هي المادة بطريقة غير شرعية وبدون إذن الأرجنتين. Atento al territorio, se encuentra pendiente por resolverse una cuestión de soberanía. لأنه هي بالنهاية هي حق سيادة الأراضي. Hay dos ideas también en la actualidad que están siendo implementadas en Malvinas, son de orden humanitario, que es el reconocimiento de caídos en los cementerios comunes en las islas de la época de la guerra. La Argentina perdió unos 649 combatientes, el Reino Unido unos 250, creo yo, si no me equivoco. Y otro elemento es el desminado no humanitario, sino el desminado militar en las islas, que es otra de las cosas que han tenido lugar recientemente. Yo no los quiero demorar mucho más, prefiero abrirlo de pronto esto a un diálogo. بشكل كتير سريع كمان رح نحكي عن الموضوع الإنساني اللي هو تم استكشاف مؤخرا كارثة كانت بالوقت آنذاك اللي هو 640 تقريبا جثمان من جنود مجهولي الهوية أرجنتينيين و250 كمان جندي بريطاني كمان مجهولي الهوية. En definitiva, la cuestión Malvinas es un precepto constitucional, es una cuestión de Estado, es una política de Estado en la Argentina, irrespective de las distintas administraciones políticas. Es una política por la cual la Argentina lo único a lo que aspira es, mediante el diálogo y la diplomacia, de forma bilateral con el Reino Unido, entablar conversaciones y negociaciones que permitan dar por resuelta la cuestión de soberanía, y en ese marco el acompañamiento de la comunidad internacional ha sido decidido, notorio, para procurar concretar ese diálogo. طبعا الأرجنتين تسعى جاهدة خلق حوار ثنائي مع المملكة المتحدة لاستعادة الحقوق الشرعية لجزر مالفيناس، وهو محور أساسي لسياسة الأرجنتين بعيدا عن المحاور الأخرى للسياسات الخارجية. تسعى دائما لخلق هذا الحوار لإنهاء الاستعمار والتأكيد على سيادة الأرجنتين على الجزر. En ese llamado al diálogo nos hemos sentido históricamente acompañados por Siria, y eso entonces, con el agradecimiento a ese posicionamiento de la República Árabe Siria, yo quiero terminar y dejar esto abierto a una interacción con el público. وطبعا المجتمع الدولي تم دعوة المجتمع الدولي كمان لهذا الحوار، وبحب انهي الكلمة بشكر الجمهورية العربية السورية لدعم قضية مسألة جزر مالفيناس الدائم للأرجنتين. أنا تحت التصرف لأي شيء. في كتير نقاط المفروض نضوي عليها، بس عملنا مثل ملخص موجز لأنه كمان الترجمة الفورية آخر وقت خبرنا. No quiero sacar mucho tiempo ni aburrirlos con tecnicismos por ahí muy demasiado precisos del derecho internacional. La idea era hacer un planteo general y quedar abierto a un diálogo con chicos que todavía no se durmieron. انه ان شاء الله يكونوا بعدهم الطلاب مركزين معنا، بس نحن حاولنا نعمل هيك مثل ملخص سريع موجز عن المساله، ما فتنا بتفاصيل حقوق الانسان والدوليه لحتى يكون في وقت كمان للمشاركه اذا حبوا الطلاب. حقوق الانسان no tenía nada que ver, es el derecho internacional. حقوق الذات. Dice que si quiere tomar como ustedes prefieren, yo acá porque así los veo, si هيك بيشوفهم للطلاب.
نشكر سعادة السفير على هذه الكلمة الجميلة والكبيرة. Agradecemos su excelencia esta conferencia importante. طبعا هو السؤال دائما يعني كيف لبلد تدعي السيادة تبعد عن الجزر 14,000 كيلومتر بينما الأرجنتين تربطها سلاسل جبلية غارقة في البحر في المحيط وتبعد عنها أقل من 700 كيلومتر. Y siempre la pregunta es cómo Bretaña habla de la integridad del territorio cuando geográficamente tiene 14.000 kilómetros lejos de Argentina. En vez de Argentina, en cambio Argentina tiene una montaña allí que le une con esas islas. طبعا انا رح اعطي المجال لمداخله من الاستاذ فيصل جمول عضو مجلس الشعب ورئيس لجنه الصداقه البرلمانيه السوريه الارجنتينيه. Voy a dar la palabra al doctor Faisal Jammoul, miembro de la Asamblea General y presidente del Comité Parlamentario de Amistad Sirio-Argentina. طبعا نشكر سعادة السفير على هذا التقديم الجيد وعلى هذه المحاضرة الجيدة بما يتعلق بحقوق شعبه السيادية على أرضه. Agradecemos la presentación de su excelencia. نحن في سوريا ودائما كنا إلى جانب القضايا العادلة للشعوب وإلى جانب حقوق الإنسان. إن ما تحدثت عنه عن بريطانيا وعن احتلالها الغير المشروع لأرضكم في الأرجنتين أكيد هذا يخالف القانون الدولي ويخالف شرع عصبة الأمم المتحدة. نحن نقف إلى جانبكم في تطبيق القانون الدولي وفي استعادة سيادتكم على أراضيكم المحتلة، كما نتمنى أن تعاد كل الأراضي المحتلة إلى شعوبها وأن يطبق القانون الدولي، لأن الدول التي تدعي أنها ترعى حقوق الإنسان وهي الدول المفروض أنها الراعية للسلام والراعية لتطبيق القانون الدولي كأمريكا وبريطانيا وفرنسا، التي هي دول تحتل أراضي لشعوبنا وشعوبكم. سوريا كانت وما زالت إلى جانب القانون الدولي وإلى جانب شرع عصبة الأمم المتحدة، وهي أحد الدول المؤسسة لعصبة الأمم المتحدة. نقف إلى جانب كل الشعوب، نقف إلى جانب قضيتكم العادلة في تحرير أرضكم واستعادتها، وأن تعاد جزر مالفيناس إلى السيادة الأرجنتينية، وأن تعاد جميع الأراضي المحتلة كما أراضينا المحتلة في والآن أيضا ما ترتكبه أمريكا من احتلال أراضينا هي وتركيا أيضا، وهذا يخالف شرع عصبة الأمم المتحدة ويخالف القوانين الدولية. نتمنى أن يسود العالم هذا السلام، ونتمنى أن تلتزم الدول بحقوقها وأن لا تعتدي على حقوق الشعوب الفقيرة وشعوبنا التي نتمنى لها أن تحرر أراضيها بكافة السبل المتاحة وفق القوانين الدولية وفق شرع عصبة الأمم المتحدة. شكرا سعادة السفير وآسف للإطالة. Muchas gracias, muchas gracias. Simplemente dos comentarios. En Ghazwan, el Reino Unido, es muy pertinente lo que plantea Ghazwan en relación a la distancia geográfica entre las islas y el Reino Unido. En eso hay que tener presente que esta situación responde a un momento de época en los inicios del siglo XIX. طبعا هي المسألة هي بتبلش من بدايات القرن ال19 donde el Reino Unido estaba haciendo cosas similares aún en el sudeste de Asia, tan lejos como el Atlántico Sur. والمملكة المتحدة مو بس كانت عملت نفس الشيء كمان مع مناطق معينة بآسيا. Ese paradigma en el siglo XX cambió. هذا الإطار بالقرن ال20 تغير.
Y lo que resulta increíble, y un poco para hacer un comentario a lo que decía el presidente del grupo parlamentario, lo que resulta inaudito es que ese paradigma que en origen es del siglo XIX, que en el siglo XX cambió, no haya sido resuelto en el siglo XXI. Es inadmisible que en el siglo XXI todavía estemos hablando, todavía haya 17 puntos de agenda en el Comité de Descolonización. وطبعا بالعوده كمان لمداخله رئيس اللجنه البرلمانيه الصداقه السوريه الارجنتينيه دكتور فيصل، انه غير مسموح انه هي النقاط تكون موجوده تناقشت او وجدت بالقرن ال 19 بعدها موجوده بالقرن العشرين، وما صار اي في حل نهائي لهي القضيه. غير مسموح انه يكون في لسه 17 نقطه موجوده بانهاء الاستعمار، بلجنه انهاء الاستعمار. En relación a lo que se plantea acá o se puede llegar a plantear, así como yo les digo, hay esos 17 puntos en la agenda del Comité de Descolonización como situaciones de territorios no autónomos. مثل ما بالعودة إلى المداخلة لهلا في 17 نقطة من الأراضي موجودين على أجندة لجنة الأمم المتحدة لإنهاء الاستعمار. Allí no está el Golán. هناك ما موجود الجولان، أراضي الجولان. Porque el Golán no es una situación colonial, sino una situación de ocupación militar. Eso jurídicamente es una cosa distinta. Es muy importante. كثير ضروري نعرف انه ما موجود قضيه الجولان، لانه هو ما له مستعمر وانما هو محتل من قبل محتل عسكريا. ¿Y a qué estructura de principios de derecho internacional se aplica la situación del Golán? A una que es importantísima. Nosotros hablábamos en descolonización de integridad territorial y self-determination. عم نحكي عن حق تقرير المصير وسياده الاراضي. Lo que plantea la situación del Golán es importantísimo que se sostenga en el sistema internacional, es el principio de derecho internacional. وكثير مهم انه بقضيه الجولان هو موضوع القانون الدولي. De que resulta inadmisible انه غير مقبول la adquisición de soberanía استيلاء على السياده manu militari, de la mano de un accionar militar. استيلاء على السياده من قبل العسكر. Una ocupación militar no puede dar título de soberanía. حق السياده ما فيه يكون صادر من مستعمر عسكري. Eso ellos lo tienen clarísimo, y ahí los hitos, así como en el caso Malvinas era la resolución 1514, la resolución 2065, en el caso del Golán son 2 o 3 resoluciones del sistema de Naciones Unidas muy consolidadas, que la 242, bueno, ellos lo saben, 242, 338 y 497. طبعا مثل ما بالامم المتحده طلعوا القرارات 15 14 و20 46 كمان بما يخص الجولان طلع قرارين او 3 خلينا نقول اللي هو 242 او 337. Todas resoluciones del Consejo de Seguridad que la Argentina sostiene, por supuesto. طبعا كله هذا الارجنتين هي داعمه لهدول القرارات الصادرين عن مجلس. Es decir, no puede adquirirse territorio por fuerza. لا يمكن انه يحتل بالقوه اراضي. Y se debe respetar la soberanía política, integridad territorial e independencia de los estados. ويجب احترام سياده الاراضي وحريه الشعوب. La Argentina acaba de intervenir. Ustedes saben que ha habido una resolución de Naciones Unidas 7524 que le requería al secretario general de Naciones Unidas un informe en relación al Golán sirio. طبعا مثل ما بتعرفوا في قرار صادر عن المجلس الامم المتحده اللي هو او الجمعيه القرار 75 24 يلي طالب مثل تقرير من الامين العام. Y la parte siria nos participó de la posibilidad de contribuir a ese informe, y la Argentina efectivamente contribuyó con una intervención a ese informe. وطبعا سوريا كانت طالبت انه الارجنتين تساعد بهذا التقرير، والارجنتين فعلا ساعدت الحكومه السوريه بهذا.
نشكر سعادة السفير. طبعا الحقيقة هو الاستعمار والاحتلال هو الحق الوحيد الذي لا يسقط بالتقادم مهما طال الزمن يعني، وأكبر دليل هي قضية جزر مالفينس من محتلة من عام 1833. فهي الحقوق لا تسقط، التاريخ، الحقوق التاريخية والجغرافية والبيئية، الأرض نفسها ستلفظهم في يوم من الأيام. لا يعني الاحتلال والاستعمار لا يسقط بالتقادم. نحن أول شيء نشكر والله انتهى مجال الأسئلة اليوم. بس سؤال صغير، هو مو سؤال يعني نختم خاتمة صغيرة. أنا كنت دائما أتساءل إنه الأرجنتين تعني باللغة العربية أو بكل جميع اللغات تعني، هي الكلمة تعني بلاد الفضة، فكنت دائما أسأل حالي يعني شو ممكن شو اللي يربط الأرجنتين مع أنه لن يكتشف فيها الفضة في يوم من الأيام. اكتشفت فيما بعد، وهذا تحليل شخصي، انه الارجنتين، الشعب الارجنتيني بيشبه جدا الشعب السوري. اكبر دليل على ذلك انه في 1.5 مليون سوري موجودين بالارجنتين من المنحدرين من اصول سوريه، فقلوبهم من فضه وعقولهم من ذهب. لهذا ما يجمع. طبعا في نواب وفي كثير، ولا احد ينسى موقف الرئيسه السابقه كريستينا فرنانديز اللي وقفت شامخه في مجلس الامن عندما قطعوا كلمتها في الامم المتحده. حابين بهاي المناسبه الجميله نقدم درع من الاكاديميه، درع شكر لسعادة السفير سيباستيان زافالا. بدعو الدكتور نزار ميهوب رئيس مجلس الإدارة لتقديم هذا الدور. تفضل سعادة السفير. That we were speaking on the libraries and show some small items for the